Leugh mi air-loidhne nach do choinnich sibh fhèin is Màiri Banrigh na h-Alba a-riamh, ged a tha sibh gu math ceangailte ann an eachdraidh. Tha sin fìor. Tha mi gu math tùirseach mu na thachair eadar an dithis againn. Ach cha do dh'fhàg i roghainn agam. Uill, 's dòcha gur e deagh chothrom a th' ann mathanas a thoirt do chàch a chèile. Nach cuir sibh fàilte air Màiri Banrigh na h-Alba. Thusa, bheil thu gu faigh mar grèim ort? Dè tha thu a' bruidhinn riumsa mar sin? Dh'fheuch mise ri do chuideachadh. Mo chuideachadh? Chuir e gu bàs mi. Cha robh roghainn eile agam. Chuir mi dheth cho fad 's a b' urrainn dhomh. A bheil thu a' smaoineachadh gun robh mi ag iarraidh banrigh a chur gu bàs? Chan e rud math a tha sin. Nam biodh tusa air a bhith na bu mhodhaile, cha leiginn leas a dhèanamh. Na bu mhodhaile? Bha mi glaiste ann an tùr, 's e banrigh a bh' annam. Is cha b' e mo choire-sa a bh' ann gun robh daoine den bheachd gun robh mise nas airidh air an rìgh-chathair. Nas airidh na bha mise? Tha thu gòrach, tha mise aithnichte mar tè dha na riaghailtean a b' fheàrr a-riamh a bh' aig Sasainn. Puh.